Kona-ba 50 milhões ne'ebé maka antes ne'e ba suporta oinsá maka atu bele promove ita-nia micro, pequenas e médias empresas, ita halo duni esforsu ida-ne'e, aprezentasaun ne'ebé maka ita halo ba iha Konsellu Ministru para atu fó kontinuidade ba programa ida-ne'e, tanba ita haree katak ida-ne'e di'ak, é importante para atu bele fó motivasaun ba ita-nia emprezáriu lokál sira. I liuliu maka oinsá bele hamosu nafatin espíritu empreendedorizmu ba ita-nia emprezáriu mikro, pekena sira. I orsamentu 50 milhões ne'e hanesan orsamentu ne'ebé maka tau hela iha Banku Komérsiu Timor-Leste nian, ne'ebé ita haree katak iha alokasaun balun tiha, uitoan tiha ona, iha por volta 700 mil hanesan ne'e, para atu fó ba iha 47 empresas mikro no pekenas. Ne'ebé haree mós ba iha planu ba 2026 nian, husi nonu governu konstitusionál, para atu estabelese Banku Nasionál ba Dezenvolvimentu. Ita haree katak ida-ne'e mós importante tebes, para hanesan ohin ita temi katak atu promove, atu diversifika negósiu, diversifika ita-nia produtus. Entaun, ita presiza nafatin atu fó motivasaun para oinsá ita-nia micro, pequenas e médias empresas bele dezenvolve an, bele espande sira-nia negósiu. Tanba ita rekoñese iha difikuldades barak ke sira hasoru, iha aleinde iha jestaun, asesu ba iha finanseiru, asesu ba iha merkadu, asesu para bele hadi'a kualidade husi sira-nia produtu sira rasik. Tanba ne'e maka ha'u hanoin ho kapitaliza ne'ebé maka ita governu tau ba iha Banku Nasionál Dezenvolvimentu, ami hanoin katak ida-ne'e importante, ha'u hanoin karik iha polítika ne'ebé maka iha koordenasaun para oinsá bele haree aproveitamentu husi 50 milhões ne'ebé maka governu mós sei hanoin para atu tau mós iha Banku Nasionál Dezenvolvimentu.